to witam Państwa, albo po śląsku powiem, witam pięknie, chłopcy, dziążki, ludkowie. Będziemy robić takie szybkie jedzenie akurat na piątek, postne, śląskie, które się nazywa Hekele, od niemieckiego Heckerle. Jest też w Skandynawii takie jedzenie zwane Hakarl, ale tam to jest z rekina. A tu jest po prostu pasta, taka idealna na chleb. Na przykład ze śledzia. I co potrzebujemy? Śledzia, to nie ma reklamy, bo nie zapłacili. Śledź, albo tak po śląsku zwany harynek. Cebula. Jajca. Zymft. Bez product placementu. Ogóresy. Miska. Very simple. Gotujemy jajca. Na twardo. Jajca sztuk 2. Znaczy to zależy ile tam kto chce sobie zrobić, nie? O, są śledzie. Faktycznie. Lubicie śledzie? Ja w ogóle uwielbiam ryby. Śledzie to są jedne z moich ulubionych. Ja je umyję, żeby nie były takie tłuste. I elegancko. Tłuste śledzie już nie są takie tłuste. Śledzia, moi drodzy, kroimy. Wódeczka jeszcze by się przydała. No jak to tam drobno lubi. No, nie wolno się bawić jedzeniem. Śledzie są dobre. W ogóle ryby są źródłem wszelkich witamin A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, P, R, S, T, U, W. No i oczywiście X, Y oraz Z. Mają dużo minerałów i w ogóle ryby są wspaniałe. Nie wyobrażam sobie, jak ktoś może nie jeść ryb, aczkolwiek znam takie osoby, które ryb nie jedzą prawie w ogóle. I często chorują, są blade, słabe i w ogóle jakieś takie srakie. Śledzia możemy już do miski dać sobie. O! I jest. Cebula. Lubicie cebulę? Ja uwielbiam cebulę. I cebula jest, moi drodzy, źródłem wielu witamin. I ogólnie cebulę polecam jeść, bo na przykład chroni przed szkorbutem. Ta nie jest aż taka ostra, bo jeszcze się nie popłakałem. Nie popłakałem się, bo mam jeszcze dwie. Wdupczamy to tutaj. I na razie mamy śledzia z cebulą. Mówi wam to coś? Bydlak. Nie żaden pizdryk ze słoika. No i tego ogóresa też tam w kostkę. A taki ogórek kiszony to jest, moi drodzy, i pod wódkę dobry, i jest źródłem licznych witamin. Witamin z grupy A, B, C. I, moi drodzy, ogóra do miski. No można powiedzieć, to są niezłe jaja. Ale to jeszcze potrzebuje czasu. No patrzcie, odbijam się w czajniku. A wiadomo, jak cię swędzi korzeń, to się łożyń. Tak, ja bardzo sobie cenię w domu wygodę, dlatego poruszam się w spodniach typu dresy oraz w obuwiu typu laczek, tudzież lać. Jajo sztuk 1 i jajo sztuk 2. Wielką ostrożność, bo jak wiecie zapewne z lekcji fizyki, takie jaja przejmują energię cieplną wody, w której się znajdują. Przez co są gorące jak pieron. A, parzą. Można powiedzieć nawet, że to są jaja jak berety. I teraz te jajka
możecie, jak wam się chce. O, ale piękne, żółciutkie. A, patrzcie. Prawdziwe wiejskie jaja prosto od krowy. No już chyba w sumie będzie ok. Do reszty. I teraz zymft, tak po śląsku zwany, albo inaczej musztarda. Ja tu sobie dowalę z 2 łyżki. Korzyni. Może być dobre. Kurde, jest eleganckie. Ja mam tu akurat taki wieloziarnisty. To tak po amerykańsku weźmiemy. I proszę was, nakładamy. To, moi drodzy, pasta ze śledzia. Ogóra, cebuli, jajka i musztardy. I tak to się na chleb nakłada. No i się spożywa. I do tego 50 gram substancji. Polecam. Zróbcie se. No i wiadomo, sub i dzwoneczek.